Boso pasenshi di mes mi sabi ku no ta tur ora tur kos ta meun ko. Awe si mañana un tiki pegai ku ègt ègt pa mas ku mi a lucha pa yega mi no por a alkansá mas temprano. Pero no ta nada, nos ta bai den un parti awe, ok, un parti tòg ku nos por Den e parti kortiku aki tòg Dios por papia ku nos awe. Dus laga nos gradisí Dios tòg na forma ku E ta guia su kosnan. Ok, promé ku nos avansá, mi sa si nos ruman Argenis teke por guia nos den un palabra di orashon i asina nos ta bai kontinuá kaminda nos a keda den e lès. Amen. Bueno, di mi parti tambe un felis i dushe tardi mi rumannan tur, bon bini huntu ku nos. Laga nos baha kabes pa asina ku nos por enfoká e presensia di Dios. Laga nos resa. Amante Tata Selestial ku ta mora den alturanan di sielu, Señor, na bo tur honor i gloria, alabansa. Pasobra abo so ta digno, o Dios, di risibí esaki pa tur eternidat. Tata di amor, awe tardi un bia mas nos ta bai ta sintá n'e pianan di Cristo. Bo Palabra ta wòrdu abrí, o Dios, i nos tin mester pa Bo Santu Espíritu por papia na nos mente, habri esaki pa asina ku nos por komprondé e tema ku abo ta bai papia ku nos den e minütnan ku Bo Palabra ta bai wòrdu abrí aki, Tata. Pordoná nos Den kualke kos ku nos por a faya i peka kontra Bo, kontra nos próhimo, den pensamentu, palabra òf akshon. I pèrmití, o Dios, ku nos lepnan por wòrdu huntá ku e karbon sendí di Bo trono, pa asina, o Dios, ku e mensahe aki por impaktá kurasonnan i produsí repentimentu den kurason, o Dios. Nos ta gradisí, o Tata. Tuma ful kòntròl, bendishoná kada un presente i Bo sirbidónan tambe. Nos ta gradisí i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Ok, nos ta continua eigenlijk, con nos a keda. Y mi sabi con nos a keda. Mi por share screen, toch? Mi no? Sí, sí, sí. Mi ke sa bo ta co-host of no. Mi, Ah, ainda no. Sí, awor sí, nogmaals, danki awor pa sí. atentie, rumannan. Asina ta ku e kosnan ta kana tin ora. Pero nos stay den nomber di Jesus. Nos stay. Alright. Siman pasá, mi ruman Argenis nos a keda aki banda. Salmo 105, 36. Ok, kaminda nos a mira ku Dios, um, ora el a saka su pueblo for di Egipto, tambe no ta tin meimei di nan ningun ku ta trompeká. I nos a kuele na ingles tambe, ningun nos a mira e palabra feeble òf débil, ok, herida òf malesa, no tabata tin un hende ku malesa dikon pasobra Dios a kura nan. Alright? Dus nos ta mira den e tempu final akinan, mi rumannan, ok, e tempu final den e pitu, den e gritu duru, den e kaminda Dios ta bai sera su obra, Dios ta bai hasi kosnan grandi meimei di su pueblo, meimei di su fielnan anto, ok, ku lo ta un testimonio pa e mundu, ku Dios en bèrdat ta ku nan, nan en bèrdat ta yená ku e spiritu di Dios. Si nos a mira e dikshonario ya pasá e konkordansia ku ta mustra e palabra feeble ora bo busk'el na ingles, e ta bisa bo eigenlijk hende, manera nos ta bira akinan, pia ku enkel, bo ta kòrda nos a kuel den akinanan, Hechosnan tres, versíkulo shete, a mi djis esei, El a kohe na su man drechi i a lant'é e mesora su pianan i su enkel nan a haña forsa. Ok, anto e ora nos a sigui bai akinanan i nos a mira e dikshonario ta bisa bo eigenlijk e ta representá tambe tur esakinan, débil, hende ku ta tambaleá, hende ku ta kai, di otro palabra, hende ku tin malesa. Dus no tabata tin niun hende ku malesa meimei di nan tri. Alright. Awor, nos a sigui e ora ei. Awor aki na Salmo 38, 5. Mi sa si bo por esei. Salmo 38, 5 ta bisa nos, Mi yaganan ta hole malu, nan ta yen di pus pa motibu di mi lokura, pasobra mi lomo ta yen di inflamashon i no tin nada salú den mi karni. Versíkulo 8, Mi ta agotá i masha kibrá, mi ta keha pa motibu di e inkietut di mi kurason. Te anto? Sí, anterior ei. Na ingles nos ta bira kinanan, nos pone mesun versíkulo na ingles ku usa e palabra atrobe feeble. Dus en bes di agotá, usa e palabra feeble. Ok, dus nos ta mira ku e ta bisa, akinan ta papia di malesa òf debilidat òf sí, nos a bisa debilidat. Anto Deuteronomio ocho tres ta bisa, I el a humiyá bo i lagá bo pasa hamber i a alimentá bo ku maná ku bo no tabata konosé, ni bo tatanan no tabata konosé, pa e hasi bo komprondé ku hende no ta biba di pan so, ma ku hende ta biba di tur loke ta sali for di boka di Dios. Bo pañanan no a gasta na bo kurpa, ni bo pia no a hincha durante di e kuarenta añanan aki. Dus di otro palabra, Dios a take care pa su pueblo den desierto. I e pregunta ta awe, Dios lo no por hasi mesun kos pa nos awe? Dios lo no bay hasi mesun kos ora ke saka nos kora? Bon, Egipto ta representa piká, òf Egipto ta representa Babilonia, konfushon, adorashon falsu. Pero Dios ta bay saka, Revelashon diesocho kuater, e ta bisa nos, Sali for di djei, mi pueblo. Dus Dios tin un pueblo den Egipto, Dios tin un pueblo, di otro palabra, den Babilonia, ku e ta bay saka, i ora ku e saka, finalmente, kos grandi Dios ta bay hasi. Dios ta bay protehá su yunan den e último tempu. Laga nos skuere Daniel 12. Anto nos ta bai wak ke ta bisa nos den e vers tambe den Daniel 12 unu. Esei a dal di mi mente, wak ke pasa e teksto den mi mente. Daniel 12 unu. Ke ta bisa di Hesus? Ke ta hasi? Aha, e ta bisa asina aki, e ta bisa, Awor e tempu ei, Miguel, ku ta otro título pa Kristu, e ta bisa, e gran prins ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo lo lanta, i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabata tin for di tempu ku tabata eksistí un nashon, un nashon te na e fin di e tempu ei. I e tempu ei bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skirbí den e buki, lo wòrdu reskatá. Ei, dus eigenlijk Miguel e protektor, esun ku ta protehá, e prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo lo lanta. Dus ke ta hasi? E ta protehá. Ok? Dus di otro palabra, e lo lanta, na final di tempu lo e lanta. Pero dentro di e tempu ei, Dios ta kuida pa su yunan. Bo ta kòrda e teksto ku ta bisa e pan i e awa ta sigurá? Akinan den Deuteronomio ocho kuater ta bisa bo, Ni nan pia no a hincha durante di e kuarenta aña aki. Awor kita idea, mi rumannan, di di lokual ku nos ta studiando? Studiando ke tu bai e promé i e último yobida den e mensahe di Tres Angel. Nos tema no a kambia, nos seri a keda mensahe di Tres Angel, pero nos tin ku komprendé awe ku e mensahe di Tres Angel no ta simplemente e e tres, kuat, e e e versíkulonan chikitu ku nos ta lesa einan, sino e ta un mensahe ku ta abarká, manera ta bisa den Revelashon 14, seis, oke, e ta e kiko? E evangelio eterno. Ok, evangelio ta un pakete, e ta kontené vários parti ku ta hasié un evangelio. Bo wak e? E ta mesun kos ku bo ta bisa un pareha, pero un pareha no ta e hòmber so òf no ta e muhé so. Ta e hòmber i e muhé ta forma kiko? Un pareha. E dosnan Beibel bisa bo di Mateo diesnuebe i tambe Génesis dos, ku e dosnan lo bira kiko? Un karni. Kaminda ta dos hende si, pero nan ta unu. Mesun ku e evangelio ta konsistí di vários parti, pero e ta unu. I loke Dios a uni, kiko Beibel ta bisa bo? Laga niun hende separá. Korekto. Promé awe nos no por separá evangelio i e e mensahe interesante ta kontené tambe e promé i e último yobida. A mira? Alright. Dus, den e final awo, Dios ta bai hasi algu grandi pa su yunan. Mesun kos ku el a hasi den e tempu di Éksodo, ta bai bin un éksodo final kual ta salida for di Babilonia i den Dios ta bai hasi kosnan grandi pa su pueblo. Ke men? Si awe nos ta pensa kon nos lo hasi, mi ruman, laga mi pone dje forma aki, nos tempu ku nos ta bibando den awoki no ta bai ta fásil, mi ruman. Si nos vòlg mas e ta riba riba, Loke ta pasa rondó di nos, wak, nan ta bezig awoki ta kitando e e e e alimentashon tiki tiki. Ok, nan a kuminsá ku plantashonnan ku nan ta bai sera aki na Hulanda. Esnan ku ta na Hulanda i otro paisnan tambe, nan ta bai stòp e plantashon. Ta p'esei nos ta mira e boerennan ta protestá na Den Haag ku tur e tipo di konan riba snelweg. Dikon? Pasobra nan pan ta na peliger, nan farm, dus nan boerderij tin ku bai sera pa nan yega na lokual nan ta yama net zero, ok, dus sero emishon kompletamente. Anto e ora ei nan mester sera boerderij i nan a nifiká ta bai bin un kiko? Skarsedat, ok, di kuminda. Nan ta bezig pa nan kontrolá finalmente tur koriente, tur kos den bo kas, ta p'esei tur kos ta digital, debe bira digital, kòntròl riba moneda, ok, dus plaka eigentlik ta bira digital, ku e ta kaba ku un parti, pero ta bai bira kompleto. Dus den otro palabra mi ruman, nos no ta bai tin kòntròl mas manera nos tin awoki. Tur kos ta bai wòrdu kontrolá dor di un sistema. Anto e ora nos tin ku komprondé ku Dios tin ku bai step in. Bo wak e? Pero Dios ke make sure awe pa bo komprondé i kere ku e ta na kòntròl sí. Bo wak e? Ku e ta e hustunan, manera di bisa bo, lo biba pa medio di fe. Bo wak e? Den e tempu final aki mi ruman nos no por biba mas pa medio di bista sino pa medio di fe. Kere ku mi Dios ta ku mi. Ok. Ban wak awor. Bo por lesa mi ruman? Kua ta 1 Korintio 10, versíkulo 12, ta bisa, I tur a wòrdu batisá den Moises, den e nubia i den e laman. Awor e kosnan aki a sosodé komo ehèmpel pa nos, pa nos no tin deseo pa kosnan malu manera nan tabata tin. Awor e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel i nan a wòrdu skirbí komo un spièrtamentu pa nos, riba kendenan e fin di e siglonan a bin. Ok, dus akinan kiko Pablo ta hasi mi ruman Argenis? E ta konektá e tempu di Moises Ku e tempu presente di dje i ta konta pa nos ta tambe awe. Korekto, juist. Ke men e ta un historia ku lo ripití. Korekto. Pero kiko nos ta mira den historia asina leu? Ku Dios ta protehá su fielnan. Amen. Oke, anto el a bisa ku no tin niun débil meimei di nan. Ah, dus Dios lo bai sana algun hende, algun hende Dios lo bai pone drumi, algun hende lo tin aki aye algun martirnan, sí, pero tambe Dios ta bai sòru pa hasi algu grandi den su pueblo. Dios ta bai sana hendenan den su pueblo. Right? Ok. Dus e promesa ki nos tin. Right? Dus nos no mester tin miedu. pa loke ta bai bin, úniko kos nos tin ku hasi ta sòru pa mi ta den e estado korekto pa mi por risibí kiko? E último yobida. Wak? Alright. Un Korintionan 12 ta bisa, I tur a wòrdu kiko? Batisá den Moises i kiko mas? Wak o? Den Moises i den e nubia. Kiko e nubia ta atrobe? E yobida. Wak? Dus e yobida di awaseru lat nan a risibí, nan a risibí e boutismo di kiko? E Spiritu Santu. Ki ora? Segun ku nan ta sali, segun ku nan a sali fo'i Egipto, di Egipto, nan no por haña e boutismo ei. Wak? Ten ku nan mente ta den Babilonia, nan ten ku, pasobra kiko tin den Babilonia atrobe? Piká. Nos a studi'é tòg? Revelashon diesocho kuater, Sali fo'i dje, mi pueblo, pa bo no partisipá den nan pikánan. Babilonia, Babilonia, tantu Babilonia, Egipto. Nos ta mira kinanan e Egipto literal, no bèrdat? Pero na mes momento bo ta mira e e dimenshon spiritual ku ta hungando ròl den dje, pasobra bo ta mira klaramente ku na Egipto ta un sistema kompletamente falsu di adorashon tin einanan, false goden, ke men di, ke men tur kos ta draai rondó di no adorá e berdadero Dios. Anto akinan nos tin ku para ketu, nos tin ku ègt para ketu akinan pasobra bo ta mira ku A ménos ku bo no sali for di Babilonia òf Egipto, Dios no por seya bo. Kende Dios nunka hamas por seya un hende den eror. E tin ku sak'é, e tin ku purifik'é, e tin ku prepar'é p'e por risibí e promé yobida i e último yobida. Juist, juist. Ma mire, ke men di nan ta tin ku pasa den e laman. Pedro ta bisa bo e laman tambe ta representá boutismo. Boutismo. Juist, aki nan tambe bisa bo, nan a boutisá den Moises den e nubia. Bo aki, dus Moises tabata representá ken? Un tipo di Cristo, un Salvador, salva su pueblo. Dios us'é komo lider pa saka e pueblo. Dios awor ta bai saka su pueblo for di Babilonia, for di piká. Anto Dios ta hasié atraves di su Sirbidor. lider, e Cristo, e Maestro. Juist. Di bèrdat ke mi a hasi ta ora ku hende kere, hende tin ku kere den e evangelio, Hesus a bisa, ora ku e kere den e evangelio, es desir, den e bèrdat, E ora e ta skucha e bos di Hesus, Beibel ta bisa na Juan dies, anto e ta sigui Kristu, anto e ora e ta sali for di Babilonia, e ta sali for di e sistema falsu di adorashon. Korekto, korekto. Juist. Bo siña bisa evangelio ta kiko? Un totalidat, un package. Bo no por saka nada fo'i dje, pasobra e ta kompleto, ma e ta pèrdè su poder. Si bo saka un pida fo'i dje evangelio, p'esei ta bisa bo, esun ku kita Ha? Dios tambe lo kita su parti for di dje. Ha? Anto lo no, lo no haña for di e palu di bida. E ta kita su derechi for di e palu di bida. Dus wak awor, hendenan a boutisá ken? Den Moises, unu, den e nubia, dos, tres, den e laman. Wak? Anto nos a mir'é den Proverbio dieseis diesinku, nos a kue kaba siman, dos siman pasá si mi enterá, e ta bisa, Den e lus riba kara di rei tin bida, i su grasia ta manera kiko? Nubia di awaseru di primavera. Si nos ta mira ku nos a studi'é, ta e último yobida. Manera ta bis'é na ingles, the latter rain, e último yobida. Dus e nubia ta importante mi ruman Renis. Claro. Bo sa Steven, awor ku bo ta bo ta trese koki mi ta mi ta mi ta mi ta mira eigenlijk e konteksto general di henter e panorama di tantu Egipto aki, awor aki nos tin e Babilonia spiritual, no ta berdad? Juist, korekto. Maar nos tin komprende bon ku Beibel ta bisa e pueblo aki henter el a wòrdu boutisá pa medio di Moises, ya, den e nubia, manera nos ta mira ekinan, i den e laman, simbolikamente ekinan, ta berdad? Awendia bo tin hopi hende ku a boutisá, ta berdad? Manera e pueblo aki, nan tur a wòrdu boutisá, nan tur a sali boluntariamente for di Egipto, esnan ku kier a keda den Egipto, a keda den Egipto, pero boluntariamente e masa grandi aki a sali i nan a wòrdu boutisá, no ta bèrdat? Awor, Beibel ta bisa ku, kòrda bon, nan a wòrdu boutisá i nan a kana drenta kiko? Desierto. Pero despues di nan boutismo, ku nan ta den desierto, desierto ta símbolo di prueba, e ta reflehá prueba, no ta bèrdat? Ora nan a haña nan probá, Beibel ta bisa den, bo a les'é hoy, Deuteronomio ocho, ku Dios a pone nan na prueba, einanan eigenlijk Dios a prueba nan fe. Kementi nan tabata tin ku pasa den e periodo di proba nan fe ku nan ta sigui Dios pa kos òf nan ta sirbi Dios pa amor. Awor, e problema ta sinta aki na nan ku ora e hendenan aki a kuminsá, den Númerosnan e ta pone bon kla, ora nan a kuminsá keha kontra Dios, kiko Dios a permití sosodé ku nan? Beibel ta bisa, wak, Den desierto ta un kaminda ku tin bestia feros so ta biba. Pa hendenan ki por a keda na bida den desierto meimei di kaskabel, rattlesnake, skorpion ku tur e tipo di araña, ku tur e tipo di tarantula, tur e tipo di bestianan ferosnan ei, ta Dios por a tene boka dje bestianan ei será. Es decir, Dios su proteccion, Steven y rumannan, tabata riba su pueblo den desierto mientras cu nan ta ser prueba. Awor aki nos tambe ta mesun cos. Proteccion di Dios ta riba nos cu e angelnan malunan ta mata nos. Nos ta ei? Awor, na momento cu nos cuminsa keha, sin tin mester, sin ta na nodi i inhustamente, laga nos bisa, kontra Dios i kontra e profetanan di Dios, mi rumannan, nos ta sufri konsekuensia dje koi. Anto aki nos ta bin bek ku wak, mi por a boutisá, pero ora e momentu di prueba yega, ke tal? Ke tal? Pasobra mi fe mester wòrdu probá. Anto einan e kos ta konta. No e boutismo. E boutismo ta un akto simbóliko, visibel. Pero loke ku tin ku biba paden, e desishon pa sigui Kristu a pie de la letra, sigui Kristu unda ke bai, sigui Kristu na momentu di prueba i no tin prueba, den tur opstákulo, den tur sirkunstansha, mi ta sigui mi Maestro. Einan e kos ta konta. Anto einan nos ta mir'é den bida di e e e pueblo aki, Israel, ku e tabata kòpig, e tabata rebelde, el a lanta kontra Dios, lanta kontra e profeta di Dios. I no ta un bia Beibel ta deskribí e kos ku Dios a kita su protekshon i míles di nan a muri, sino ta bes tras di bes nan tabata keha kontra Dios. I op gegeven moment Dios a hala su protekshon i nan a sufri konsekuensia. E punto eigenlijk ku mi kier mi kier eigenlijk pone énfasis riba dje ta, no ta tur kos sea boutisá. Boutisá, boutismo ta nesesario pa nos salbashon, pero no ta esei ta nifiká tur kos. Si e profeta ta pone ku tin hopi ku a boutisá, nan nòmber ta skirbí den e buki di iglesia, pero no den e buki di bida, no den shelu. Korekto, korekto. Ya, esaki men p'esei mi a bisa hoy, e ta un package. Anto, boutismo ta den e pakete, pero boutismo no ta solamente e pakete. Ma mira, e tin mas ko. Anto, awor ku bo manda mi bek Deuteronomio ocho tres, e ta bisa bo, el a humiyá bo, dus Dios a humiyá nan i a laga nan pasa hamber. Ok? Pero, eigenlijk, un ta hamber direct Dios kier a pasa. Dios kier a kita nan for dje alimento di Egipto. Mire, anto alimentá nan. E versíkulo ta bis'é, Deuteronomio ocho tres, I a alimentá bo ku maná ku bo no tabata konosé. Es desir, literalmente Dios no a laga su pueblo sufri hamber, pasobra si no e palabra di Dios no ta kuadra. Aya banda na Isaías ta bisa ku e hustu semper lo bai tin su pan i su awa. E loke ku Dios kier a siña su pueblo ta, kita for di e kosnan di mundu, kita for di e práktikanan robes ku bo a siña. Siglonan largu tras di otro. Mi ke siña bo un otro un sistema, mi ke siña bo e sistema berdadero, mi ke siña bo e ali, mi ke duna bo e alimentashon berdadero. Bo ta mira? Pero nan ker a konsuntí eigenlijk den obranan di nan karni. Saliendo for di Egipto, anto es mas, e ta bisa bo ku ta tin un multitut mixto, kòrda bon, ta tur hende ku sali tabata eigenlijk di e pueblo di Israel, ta tin di nan ku a sali ku gewoon pa miedu, tin di nan a sali gewoon bou di emoshon, dus nan a sali, no ku realmente nan a kombertí. Enton ta bisa bo, hermano bai bisa bo, ku e hendenan ei a indusí e otronan peka. Korekto, korekto. Dus awe tin hendenan sinsero, pero dor di e siñansa ku ta filtra, dor di e e pressure ku tin i e kosa ku nan ta tende i mira, ta buta ku nan tambe ta aktua asina ei. Korekto. I nan nos ta bin bèk, i nan nos ta bin bèk i nos ta mira kon henter, den henter Skritura, den hintur e historianan bíbliko te na e último generashon, Beibel ta keda mustra bo e dos simianan ei ku ta keda bin dilanti. Ke men di, E simia dje muhé i e simia dje dragon, esun esnan berdadero i e i esnan impio. De bèrdat anto, akinan tambe bo ta mir'ele den e multitut miksto, ku ta dor di nan, nan kurason no a wòrdu entregá kompletamente, ounke ku nan tambe a forma parti dje boutismo, pero nan kurason no a wòrdu entregá kompletamente sin reserva. Anto dor di esei, nan a keda den nan karni, i esei a kondusí tantu nan i e pueblo pa rebeldiá kontra Dios. Korekto, korekto. Te menta un konhunto. Anto, mester bisa bo e no na pasa hamber dikon pasobra e mester a humiyá nan. El a humiyá bo, el a gaba pasa hamber. Asina humilde. Juist, korekto. Pasobra nan mester a bira humilde bo i awor risibí e alimento di Berdadero. berdadero. Promé lugá e maná ta representá Kristu, e pan ku a baha for di shelu. Pero tambe ta representá e alimento di shelu, e reforma pro salú. Ke men den e mensahe trisan òf huntu kuné, Tambe tin e man drechi ku ta reforma pro salú. Ke men ora nos ta papia di yobida, último yobida, e ta konektá ku e último yobida. Korekto. Steven, no esei so, paso miéntras ku nos ta para ketu riba e teksto aki, mi ta hañando mas kos den mi mente ke tu bai. Pasobra, wak, Dios ta mustrando su pueblo kinanan e régimen alimentisio. Si nos para ketu diep den e teksto aki, bo ta mirando e régimen alimentisio ta kom for aki den. Banda di esei, Dios ta siñando su pueblo kiko? Ayuno. Ayuno aki den bo ta mir'é. Korekto. Dikon? Pasobra e pueblo tabata un pueblo ku eigenlijk nan no ta ta konosé ki ta nifiká temperansia et al. Juist. Kome bai, kome karni. Harta. Harta, juist. No tabata tin self-control. Bo ta kòrda ora ku Dios a bisa nan, wèl, boso ta kome tur e karni sali fo'i boso Sali fo'i boso nanishi. Ke men di dor ku nan tabata perverso, dor ku nan tabata harta, dor ku nan tabata goloso, Dios a bisa, Wèl, dor ku bo ta intemperante, kome bai gol. Juist. Mi ke siña bo e forma di temperansia. Mi ke siña bo temperansia, mi ke siña bo e alimento korekto, mi ke siña bo kome balansá, pero dor ku den Egipto no ta tin e koi. Juist. Awe mesun kos, mi ruman Argenis. Mira ki tem, a promé ku mi a bin Hulanda kinan, pa na Kòrsou ta rèkert. Mira ki ora bo lora su, mi ta biba Koral Spek. Ora bo pasa Saliña, no? Mira ki ta tur kaminda tin truck pan. Mm -hmm. Konta segun manera un, mi kere sa ocho ota nuebe truck pan den Saliña ei so. Mm -hmm, mm -hmm. Ata ku subi Rooseveltweg i ta pió henter, di kumienso te fin. Korekto. Kada yega Santa Maria. Korekto, ora bo lora Saliña, ora bo drenta so bo ta haña e chines. Bo e metro Golden, no, ta Golden Gate. Anyway, e chines einan. Tegenover de chines bo tin un un truck Ai man bo ke men. Mi ta kòrda e chines ku tin grandi, esun grandi. So tin dos, dos tegenover, skuin tegenover. Esun esun skuin di di kaminda taba tabata Top on Toys ei? Eh. Sí, nan tambe tin un sí, kòrda kiko Lee e yama, kon tal? Wèl, bo tin e e Lee ei, bo tin skuin dilanti, bo tin un otro chines. Bo tin Lam Yen. Keda? Bo tin Lam Yen tambe nan. Ei, ei e ta, esei ta e nòmber, Lam Yen. Juist. Lam Yen bo tin un koló hel skuin su dilanti over. Kaiman. Juist. Bandi dilanti Lam Yen bo tin un un truck. Juist. Den e hanchi tegenover, laat me zeggen, e banda di Lam Yen, bo tin dos truck. Dos, sí, dos truck. Ok, maar bo tin Raiki anto bo tin un patat kiko kiko. Den inanan. Lekker, lek, lek, lekker Juist, tambe ta den lekker kalle. Juist. Tegenover Lekkie ne bo tin Basket Robin. Dilanti Baskin Robin bo tin e e snack. E snack ku ta bende e batata ku ku ice cream. Ok, den me wanchi bo tin e e e ku e metro e? E Surinam. Ora bo lora e hanchi ei bo ta ña bo ku un ko mane mane McDonald ei tambe, no ta McDonald, ta mane Subway. Bon, bo tin McDonald tambe ei ei. Ei, ei, bo tin Kentucky tambe. Bago ba de? Anto, ora mi bai Jayaban, bo tin un mas truck di pan. Amo. Okay. Pesta, pesta nan ta, Steven. Bo tin un otro truck di pan, anto de mas patra bo tin Makamba. Ke men, ma djis, mi ta kòrda wak kuantu m'a menshoná kaba di di kuminda den Saliña so. Juist. En si bo repa michi bo ta come meme. Awel si, awel si. Anto bo sa ki ta pasa wak? Tin biaha nos no ta mira eigenlijk ke cosa ki ta mas serio di loke ku nos ta pensa pasobra wak enemigo si ta bon na altura dje asuntu ki wak. Komementu, glonoteria ta un piká ku ta den bista di Dios. Dios ta pone komo obranan di karni. Fuera ta obranan di karni, no ta bin di e spiritu, e ta un piká den bista di Dios. Anto diabel sa e koi. Anto e ta traha riba e koi. Ta p'esei bo ta haña truki pan aki, kiki nan, dete nan, dati nan, fe fe skina te skina. Manera bo bisa ke men ku bo era esaki bo ta haña esei sigur, bo ta taste nan tur mes, wak kua ta pruf mas dushi. Riba momento einanan bo ta pasa eigenlijk e liña ku kome, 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 kome bai gol. Anto yori ki dia bo ta siña di tin un bida balansá tantu spiritualmente i den bo gezondheid i banda djesei konektá ku shelu pa medio di ayuno i orashon. Akaso diabel no sa ku ayuno ta masha poderoso mes? Wèl, e ta bisa bo, No, yu, kome, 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 kome. Mata bo kome mes, no importá mes ta ke ta tampoko, kome bai numa. Manera ta bisa, manera e pueblo a bisa, nos ta kòrda tempu ku nos tabata sintá Banda dje weyenan di karni. Nan di wak sinta bandi dje weye, ke men sinta kome bai gol. Wak e, ke men e echo ta manera bo ta bisa hoy, e ayuno no t'ei, e temperansia no t'ei, e self control no t'ei. Den otro palabra, hermano bai mustra bo tambe, mi ta kòrda ta e buki di Historia de la Redención. Anto e ta bisa bo eiden, History of Redemption, anto eiden e ta mustra bo ku hopi, e ta bisa bo si bo no pasa e test ei, bo no por pasa niun. Korekto. E ta bisa bo esun ku no por, kon e ta bisa atrobe, no tin temperansia, asina e ta bisa bo e e e no por warda e mandamentunan tampoko. Korekto. Pasobra, pasobra, di anto anto e tin sentido, e tin e tin lógika apsoluto den dje dikon pasobra Wak aki. Ora nos bai bek na prinsipio, bo kue Adam ku Eva. Laga nos kue Adam. Adam aki no tabata tin hamber ku e mester a kome fo'i dje palu. El a disidí di kome fo'i dje palu. Awor nos kue segundo Adam ku ta Hesus. Hesus eigenlijk, laga nos bisa, sí tabata tin hamber den desierto. Pero Hesus a usa prinsipio ku enemigu. E di kuné, Aki nos ta bai bèk. El a bai Torá kuné. El a bai Deuteronomio ocho kuné. E di kuné, Pasobra, e ta bisa, e ta bisa bon kla, pa asi bo komprondé ku hende no ta biba di pan so, ma ku hende ta biba di tur loke ta sali for di kiko e boka di Señor. Bo wak ke? Ke men di? No se kue koe hoy, no se kue di un teksto Sí, sí, einan, einan mester ta na Deuteronomio ocho. Na Deuteronomio ocho mester ta. Deuteronomio ocho versíkulo tres. I den, i den Hesus a manda. E enemigu. El a shute ku e palabra aki bisando awor e punto aki ta ku Hesus a yuna kuarenta dia largu pa duna nos viktoria awor aki riba e parti di alimentashon aki. Ta p'esei si nos no tin un dominio riba e kos aki, kon nos ta bai hasi vense otro pikanan? Otro, ah, otro tentashonnan ku ta aki ta esun ku enemigu ta tin éksito kuné. Ta, si esaki nos no tin éksito riba enemigu, e ta bai tin éksito riba nos, riba tur otro. Korekto. Bo ta skapa. Juist, anto ta esei ta e kona, paso, para bon, e ta bisa bo den e buki Historia de la Redención, kaminda Adam a faya, I den Hesus mester a bin bek pa e vense enemigu. Juist. Tin un punto. Exactamente, ta wak. E prome, prome prueba di Hesus tabata kiko? Komementu. Komementu. E prome prueba di Adam tabata kiko? Komementu. Komementu. Eva Anto mesun nos kos. prueba awoki ta men konto ora ke bai klousura ke alkansa su klimaks na final, Beibel ta bisa Ningun no por kumpra ni bende ku esepshon dje esnan ku tin marka dje bestia. Awor, ora bo, si mi tra, bo ta kòrda tòg e lema ta bisa, ora bo tra, bo ta kome? Awor bo ta kòrda, Argenis, kiko a pasa den aña setenta? Kaminda e mas, segun mi Isaías, mi ta kòrda e teksto fo'i ku beo aki, Isaías ta pone ku e mamanan tabata haña yu i tabata kome nan. Tuma e hamber tabata asina pisá den e tera ku e mamanan mes tabata kome nan yunan. Nan tabata warda e hòmbu pa bisa ku ta pega soño òf ta algu kome nan yunan. Awor, kiko a hasi nan òf kiko a pone ku nan a yega na e tal grado ei? No tabata tin un preparashon spiritual i físika promé ku e momentu di prueba a yega. Pasobra ta un prueba, ta un momentu di prueba grandi esei ta ku a Nan no por sosodé. a kumpra ni bende. Juist! Nan Awor, tabata e koki. Juist, nan tabata rondoná dje romanonan. Korekto. E kachu chikí a rondoná e stat. Mesun kos awe, e kachu chikí ta rondonando kaba e stat. Korekto. Ora ku Dios laga bai, e ta drenta ku tur su forsa. Anto p'esei e e e hòmber su kòrda bon, ta tin un hòmber tabata grita tur dia. Mi ta kòrda ke e ta grita awor, e tabata grita tur dia pa bisa ku ai di Jerusalèm, ai di e stat aki. Tabata grita, pero e nan ta hasi kaso, nan no tabata prepará. Anto ora ku nan a drenta, ku nan no por a kumpra, nan no por a bende, anto e ora ei nan hopi a wòrdu matá, anto e ora ei esnan sí ka skucha e bos, esnan sí ka hasi preparashon, Dios a sòru pa nan. Ke men, Dios palabra mi ruman James, Dios no ta bai hasi nada pa nos ku no ta prepará. Anto Dios no ta hasi nada pa nos ku nos por a hasi pa nos mes. Korekto. Ke men loke ku nos no por hasi pa nos mes i Dios sa esei hopi bon, E ta hasié. Bijvoorbeeld, nos di nos mes un por limpia nos mes di piká. E tin ku hasié. De bèrdat? Ke men di, e koki ta pone mi kòrda e historia di, na mi wak ta Elias, ta Elias no? Ora ku Elias. Ke raf? No, no ke raf. Mi ta kòrda ta Elias òf ta òf ta òf ta Samuel. Samuel, en fin, tabata tin un señora tòg ku e tabata e tabata el a sobra nèt nèt un man di harina. E biuda di e biuda di Sarepta. Ta Elias no, Ana? Elias. Juist. Anto kiko Beibel ta bisa nos ku e biuda e tabata tin nèt un man di hariña pa e por a trapan, e Beibel ta bisa, kome e ku su yu i muri. Pero awor ke biuda ki tabata ta promé ku e profeta bin serka dje? I kon bini tòg el a pasa un momentu ku, laga nos bisa, el a pasa e prueba eksitoso ku tòg el a keda na bida, e i su yu? Beibel ta pone bon kla i nan nan ku wak. Ora ku el a skucha e bos di Dios, asta den e momentu di su prueba, el a obedesé Dios. Es desir, el a duna e hòmber di Dios e pan. Bo wak e? Anto aki nan nos ta bai bèk wak. E pueblo di Dios Si e mantené su fidelidat den Kristu, e promesa di Dios ta ku su pan i su awa ta sigurá. Ke men di e momentu ta yega, pero kon nos tin para den e momentu ei? I promé ku e momentu yega, Dios ta rekerí ku nos tin ku pasa den un proseso pa nos por yega einan i pasa e prueba ei ku éksito riba enemigu. Juist, juist. Pasobra kòrda bon, e tempu, e e lokual ku bo ta menshoná mi ruman Hayes, inderdat e promé rei diesocho i bandanan, kaminda a bin un sekura den e lugá. Bo ta kòrda? Pero kiko a trese sekura? Piká. Korekto. Trese adorashon falsu. Atrobe Babilonia, atrobe Egipto, Akab, Jezabel. Adorando falsu. Dios awor a trese sekura, ok, pero den e sekura ei, den e prueba ei, ta tin yunan di Dios. Wak, lokual ku ta bai bin awor aki, kiko ta bai bin? Sekura. Nan a predesí ku den e aña aki pa otro aña lo bai bin sekura di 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 keme hambruna. Ok? Anto ki ta pasa? P'esei nan ta serando hopi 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 koe koe hopi farm, hopi boerderij. Nan ta serando so nan ke kontrolá e merkado kompleto. Nan ke nan ke kontrolá e food supply. Wak? Dus mesun kos ta ripití den e tempu di Eliseo, ku awa no a kai, ok, dus den otro palabra sekura bini i ta bai tin mester di e biudanan di Sarepta. Wak? Anto ki hòmber di Dios akinan tin ku bin pa nos konfia den Hesus, ku E lo bai proveé si nos dun'é tur loke nos tin. E biuda dun'é tur loke e tin. Kòrda bon, bo ta kòrda ke di? Ta net a sobre pa nos come i muri. Juist, juist. Mi tene aki nan, Steven, mi sa ku nos por les'é. Sí, Promé Rei diesocho ta, to? Dieshete, dieshete. Promé Rei dieshete, ok. Juist, Promé Rei dieshete. Laga nos kue bani, bani ocho nai, ocho nuebe de delante, ta bisa siniki, e ta bisa, um, dami lesa fishi, e ta bisa, i a sosodé ku despues di un tempu e roi a seka. Pasobra awaseru, skucha bon, awaseru no a kai na e tera. Ta tin kiko? Sekura. Kiko nos ta studiando atrobe? E ultimo yobida. Korekto, juist. E ta bisa bo awor, E ora ei e palabra di Señor a yega na dje bisando, Lanta, bai Sarepta, ku ta pertenesé na Sidon, i keda ayanan. Mira, ayanan mi a duna un biuda òrdu pa duna bo di kome. Wak un kos aki, ruman. Wak, Dios a prepará kurason dje biuda adelantá, anto e tin ku dil ku su profeta tambe kinan. Pero, pero wanta, e biuda ei, ke ta ta? E ta ta un israelita? E no ta ta israelita. No. Bo wak ke? No, pasobra e ta bisa bo na Sarepta aki, no? Aki nan no ta, no ta kem'é mes. Korekto, ma esei ta un punto importante. Bo ta kòrda ki Hesus a bisa? Tòg Elias no a wòrdu mandá seka bosan, sino seka un biuda di Sarepta ayanan, un ku no tabata dje pueblo? Juist. Korekto, Juist, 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 juist. E ta bisa awor, Mira, ayanan mi a duna un biuda òrdu pa duna bo di kome. Asina el a yega i a lanta i a bai Sarepta, i ora ku el a yega na porta di e stat, mira, tabata tin un biuda einan ta piki palu. I el a yam'é i a bisa, Pa fabor, buska poko awa den un butishi pa mi, pa mi bebe. I ora ku e tabata bai kohe esaki, el a yam'é i a bisa, Pa fabor, trese pida pan pa mi den bo man. Wak un ratu. Kel a dun'é promé? Awa. Awa. I e siguiente ta? Pan. Ke men di e pan i e awa. Juist. Dios a sigurá pa e profeta. Korekto. Tur dos. Pan i e awa pasobra Dios sa ku ta su nesesidat. E pan i e awa. Juist. Tremendo. E ta bis'é awor, 12, Ma el a bisa, Manera Señor bo Dios ta biba, mi no tin pan, solamente un man di hariña den e komchi i un tiki zeta den e butishi, i mira, mi ta piki algun pida palu pa mi bai paden i prepar'é pa mi ku mi yu hòmber, pa nos kom'é i muri. Bo wak e? Bijbel ta sigui bisa awor, ora ei Elias a bis'é, ku ora bo un profeta di Dios, e ta bis'é, No tene miedu, ta Dios ta papia kinan, bai, hasi manera bo a bisa, ma traha un pan buskuchi chikitu for di dje pa mi promé. Hey! Ami tin ku hañ'é promé, e parti di Dios promé. Wak e? Tremendo ku kita mi ruman. Anto te wak wak un ratu. Ke men di Dios a manda su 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 profeta se ku un hende ku no ta den e pueblo. Juist. Anto Dios a prepara e hende ku no tabata den e pueblo. Kaba. Pa risibí su mensahe. Juist. Awo, Dios tin su hendenan na unda? Den Babilonia. Ku Dios ta preparando pa risibí e mensahe. E pan di bida. Korekto, e pan, e mensahe, e pan, e palabra. Dus tin hende tin ku bai risibí e palabra, i nan tin risibí e awa. E na kleur ei, manera e mano bai ta bisa, hopi di Dios su yunan ainda ta den Babilonia. Juist. Anto Hesus a bis'é den, ke ta, Juan dies? Juan dies. Juist. Tambe mi tin mi otro karnénan. A mira? Ku ta pertenesé akinan. Ok? Nan lo skucha mi bos i nan lo bini, a? Nan lo tende mi bos i nan lo bin i nan, nos lo forma kiko? Un trupa i un wardadó. Juist. Juist. Men, e ta hopi vervelend, mi ruman Argenis. Pa Dios por a bula Israel over bai tese ku biuda den Babilonia. Juist. Pero i den el a prepar'é sí pa e aseptá e mensahe. Men, bo ta kòrda di un kaminda Hesus a bisa, Ani den Israel mi no a mira un fe asinki. Wak ke men, e muhé ki ta tin un fe ku ni den Israel no ta tin. Awor, Steve, ora bo papia di, pasobra e muhé aki, pasobra semper nos tin ku sinkronisá kon aki ku nos tempu aktual ku nos ta biba. Korekto. Aki Beibel ta papia di un biuda, no ta bèrdat? Sí. Un biuda ta ki tipo di persona, Steven? Ya, un hende ku su kasá a muri. Un muher, no ta bèrdat? Sí, un muher. Biuda ta un muher. Sí. Awor, nos sa ku muhé den Beibel ta representá kiko? Iglesia. Iglesia, no ta berdad? Pero aki nos tin un biuda. Aki nos tin un biuda. Yes. Ora ku nos kana yega den Lukas diesocho, tambe Hesus ta papia di un biuda, e biuda persistente, ta berdad? Pero no esei so. No esei, djis wanta un ratu, pasobra awor bo a menshoná e biuda, e iglesia. Bo ta kòrda kiko Hesus di, Mi ta bai, e esposo. Juist. E ta bai i prepará un lugá pa kami e di wak, mi no ta laga boso boso so. A mir'é? El a manda e Spiritu Santu si, tanten ke ta bai di prepará e lugá p'e bin bèk. Juist. Keme e biuda aki su esposo ta bai bin bèk. Korekto. E iglesia ta bin bèk. Awor wak awor, pasobra diabel tambe ta presentá su iglesia komo un biuda. Ban wak rápidamente, Revelashon diesocho. Laga mi wak versíkulo kuantu ta? Diesocho, segun mi versíkulo shete. Dan dale mi ruman, ban wak kon e kòke ta sinkronisá nèchi nèchi ku otro. Oke, ta bisa, Ma tantu ku el a glorifiká su mes, papia di Babilonia aki, eh? Juist, Ma korekto. tantu ku el a glorifiká su mes i a biba den luho, Dun'é mes tantu tormentu i rou. Pasobra e ta bisa den su kurason, Mi ta sinta manera reina i mi no ta biuda, i nunka lo mi no sa kiko ta rou. Wak-e, keme e tambe a pretendé ku e no ta un biuda. Pasobra dikon? Wak, e tin un esposo. Ken ta su esposo? Versíkulo kuater di Revelashon diestres. Wak e ta bisa, I nan a adorá e dragon, pasobra e dragon a duna e su outoridat na kiko? N'e bestia, n'e reina. El a dun'é su outoridat, keme e dragon ta esun ku ta dun'é outoridat. Pero e biuda aki esun ku ta dun'é outoridat ta Hesus. Bo ta kòrda Mateo bintiocho? Tur outoridat ta wòrdu duná na mi. Ha? Den shelu riba tera. P'esei, bai i hasi tur nashon disipel di mi. Keme e esposa aki, Diabel, pa e e reina, lo bini i dun'é poder. Pero e esposo ku ta Kristu Hesus. Tambe lo duna su biuda e poder den e ultimo tempu aki. Nice. Pero e tin ku pasa e test. E tin ku pasa e test. Anto einan nos ta bin bek eigenlijk pa nos por komprendé ken ta un biuda den lenguahe simbóliko ora bo ta papia di eventonan apokalíptiko, ok? Laga nos papia, laga nos kue awor aki den Revelashon. Nos kue den e e e e parti ku Hesus a a splik'é den e biuda persistente. E ta papia di un biuda, e ta papia di un iglesia. E ta papia di su iglesia. No ta bèrdat? Su iglesia ta un muher, e ta un iglesia, pero e enemigu a kita tur kos fi dje. P'esei e ta biuda i su esposo, manera bo a splika awor, su esposo ta den shelu. De bèrdat e tin ku bin bèk pa e por hasi kuenta i rason ku esun ku a kita tur kos for di su esposa, de bèrdat su iglesia. Korekto, pasobra e ta bisa, Mi no a laga bo manera un wérfano. Juist. Mi no a laga bo manera un biuda. Mi ta ku bo. E iglesia di Dios tin ku biba di fe pa Pa fe. fe. Korekto. Korekto. Kamba einan nos ta bin bek ku wak. E iglesia lo bai sufri kosnan laga nos bisa pa touch su fe. Juist. Ta p'esei Hesus a terminá e mensahe na Lukas diesocho nano bisando, Ora e Yu di hende bin, lo e haña fe riba e mundu aki? Juist. Unda e esposo ke? Bo ta kòrda ora ku Moises a subi e seru? Nan di e Moises ku a subi, unda e ta? E no ta bin bèk. Anto kiko e pueblo a hasi? El a pèrdè pasenshi pa e adorá falsu. Juist. Anto ta men ku nos ta predikando Hesus ta bini, Hesus ta bini, Adventista di shete dia, Advent ta nifiká benida, e segundo benida, nos ta kere den e segundo benida. Ok, dus nos ta predikando Steven, mi wela, mi tanchi, tur a muri bai, Hesus no a bin. I e pueblo ta kai mesun kon ku israelitanan den adorashon falsu. Pero p'esei e ta bisa, ora ku e Yu di hende paresé, ora ku Moises a paresé bèk, e no haña fe. Pasobra el a haña, e di, Wak, ta ke zonido ku mi ta tende? I ora el a bai bou, el a haña nan den adorashon falsu. Nan e pone asina aki, Ora Moises a paresé, E no hay e fe i e obra ku ta kompañá e fe. E fe ta tei, es desir, nan a profesá di ta un dios òf di sirbi e Dios berdadero, pero nan obranan ta ta mustra kontrali di loke ku nan ta profesá. Es desir, no tabata tin un fe ku ta obra pa medio di amor. Pasobra si e fe a sigui obra, nan lo a mantené integridat den Dios i warda ku pasenshi riba e profeta di Dios, pa bin ku e mensahe di Dios pa nan por sigui avansá. Korekto. Ke men wak e kone ki ta sinkronisá nèt nèt, pasobra Moises a tarda nan di. Anto bo ta kòrda e Mateo 25, e bruidegom a Tarda. tarda. Juist. Anto nan a drumi. Nan a kai den adorashon falsu. Dus awe Hesus, p'esei e biuda, e wérfano aki, e Dios ta bisa den aki, ora ku e disipelnan a wak den Hechosnan unu, a keda wak ariba. Kiko e angel a bisa nan? Dikon boso ta keda wak? E mesun manera ku el a bai, lo e bolbe. Wak e? Anto bo sa Steven wak, ora bo ora bo mas nos ta penetra den e koki, mas e spiritu ta pone konan den nos mente pasobra bo sa ku un hende ku no tin pasenshi, ora pasenshi kaba e perde kabes mane nan ta bisa, ta koe loko se ta hasi. Bo wak e? Kema ora ku e hende perde kabes, bijvoorbeeld bo koe hòmber di Gadara, E hòmber ta tin kabes loko, el a pèrdè kabes. Anto Beibel ta bisa e no tabata un hòmber sabí. Pero ora ku el a wòrdu liberá, el a ser liber, el a, Beibel ta bisa el a bin bèk na su tinu. Bo wak e? Kebè un hende ku ta a lo loko, kabes bruá, el a pèrdè pasenshi, el a pèrdè kabes, e ta kai den kiko? Un sistema falsu di adorashon. Paso mi no por keda mantené esaki tòg, m'a pèrdè kabes. Awor, ora mi pèrdè kabes, loke ku mi ta yami na mi man lensa kinan ta. Un otro un tipo falso di kaminda, un otro un tipo di libertat, pero un libertat impio. I Un bo ta libertat ku kar'é. ta hiba mi eigenlijk na adorá Dios, pasobra mi ke keda tòg un tiki religioso, mi ke bai tòg mi iglesia, pasobra mi ke kanta, mi ke hasi mi konan tòg si, pero no e sistema korekto di adorashon. Korekto, Mi korekto. ta Wak, meskl'é ku paganismo. Juist, pasobra wak, dor ku bo no tin pasenshi, ah, bo ta kue tur kon ku bo haña den kaminda. Juist. Bo wak e? Anto, manera di bisa, nan saserdotenan no a distinguí entre loke ta santu i loke ta profano. A mira, nan a mira tur kos komo uso komun, tur kos ta bon, tur kos ta okey. Dus nan no a distinguí, wak, e pasenshi, p'esei yo ta bisa bo, sin fe, ah, ta imposibel pa bo agrada Dios. E fe ta rekerí, e ta bin dor di pasenshi, si e fe ta wòrdu probá, e fe ta wòrdu di tèst, e ta rekerí pasenshi pa pasa den e prueba, perseveransia pa pasa den e prueba. Ok, dus e pasenshi Dios tambe ta traha kuné, e ta un temperansia, e ta e ta temperamentu, temperamento no, temperansia. I ta ora bo bin bek na Deuteronomio ocho tres, e pueblo mester a siña pasenshi. Juist. Ha? Perseverá. Perseverá. Dios ta bay obra, pero atrobe no n'e manera ku nos ke, no n'e ora ku nos ke. E ta disidí ki ora e ta manda e manai. I kuantu e ta manda. Bo a mira, Dios a manda nèt e kantidat pa e famia. Bo a ke bo? Temperansia atrobe, nèt e kantidat. I loke a sobra, no ward'é, pasobra e wak e ta bai bira bichi, nèt e kantidat. Ah, mi señor, wak awor nos a bin bèk awor, pasobra bo a keda na Reinan djeshete. Nèt e kantidat di yariña ku a sobra. Wak e? Mas versíkulo djestres bèk di un Reinan djeshete. Juist, awor Kuantu omer tabata pa famia? Ta un omer. Mira, un man yen. Juist. Un Juist. E ta bisa, e ora ei Elias a bis'é, No tene miedu, bai, hasi manera bo a bisa, ma traha un pan buskuchi chikitu for di dje pa mi promé i tres'é pa mi, i despues bo traha un pa bo mes i pa bo yu hòmber. Pasobra asina e Señor Dios di Israel ta bisa, E kòmchi di hariña lo no bira bashí. Kon bo ke men si ta un te esaki mas sobra? Te kos aki mi tin den mi man, kon bo ta bisa mi ku e no ta bira bashí? Aki e fe, e fe, e konfiansa, spera riba loke mi no ta mira. Wak e ta bisa, E komchi di hariña lo no bira bashí, ni e butishi di zeta lo no bira bashí, te dia ku Señor manda, kiko? Awaseru riba e superfisio di tera. Tremendo, ruman! Ke men di e último yobida lo no bin sin prueba, mi ruman. Amo? Wak ke men pa bo kana yega n'e awa, segura bon, sekura Nos mester dje awa. Sekura, Dios tin ku obra. So e shelu keda será pa tres aña i mei. A mir'é? Ok, dus den e tempu ei i no ta por nada, mi ruman Argenis, pasobra ora bo wak bon e siman ku Hesus a sufri, ok, tres i mei, tres i mei, bo ta kòrda? Mei mei dje siman Hesus a muri, Ok, dus no ta por nada e cifranan aki, dus pa tres aña, ok, e e e finalmente awa no a cay, pero door di e prueba e biuda, e iglesia, den otro palabra, a pasa di e prueba, a confia Dios, a confia e profeta, a tene na e mensahe, a bay na e ley y e profeta, tene na dje, confia den dje, Dios a deramá su Spiritu Santu. Su último yobida di ideanan. Ke men di rumannan e no ta bay bin sin prueba. Nos tin ku pasa di e sekura, nos tin ku siña kome e alimento, e maná for di Dios. Ke men di otro palabra mi ruman Argenius, Dios ta bay yuda nos kita basta poko ko. Asina mes. Pasobra ke karga ei ku nos nos por lastra e maleta for e. Drenta shelu kuné, ta bai. No ta bai. Mesun kos ku e pueblo ki kòrda bon ta Kanaan selestial, Kanaan terenal nan ta bai yendo, ta bèrdat? E maleta Promé, promé ku, bo sa Steven, e kos aki ta pone mi kòrda un temporada ku mi tabata bai sinta na, mi tabata tin un kliente, un mucha hòmber di diesinku aña, Anto e ta ama geestelijk en lichamelijk beperkt. Pero e ta ta gusta sinta na treinstation. Anto mi ta bai sinta na treinstation kuné ora mi ta ta tin warda serka dje. Anto na treinstation bo ta mira hopi kos ta pasa. Anto mi tabata mira un bia un señora a bafa e un trein E ta tin ku warda e otro trein, pero ora ku el a bafa i dje trein, ku esun otro ku e ta tin ku spera riba dje ei, ya kaba, eigenlijk el a yega lat, anto e ta ta kore ku maleta, e ta tin tas pisá riba lomba, e ta shou, e ta tur e konan, el a yega para dilanti dje porta, e porta si trap sera den su kara. Anto el a bira un di malu, einan pará, anto mi ta, e koi a pone mi mira ku wak. Tin hende porta di shelu lo dal sera net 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 den nan kara ruman. Pa un piká bo no ta drenta. Manera e pueblo aki, nan a keda drai ronchi 40 aña largu kaminda Kanan t'ei, ei ei Kanan ta. Bo a wak e? Anto koki ta mesun kos pa nos awe. Pasobra awor nos ta sperando di yega i drenta e Canaan celestial. Pero e por pasa nos tambe mesun cos cu a pasa e pueblo aki. P'esei Pablo a pone cu loke cu a pasa cu Israel, literalmente, ta conta pa nos awe tambe i e ta un, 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 como ta bisa, ehempel i spiertamento pa nos. Juist, juist, juist. Cu nan a keda draai den desierto pa motibu di nan rebeldia, pa motibu di nan piká. Manera ku ta bisa, wak awor hende. Den e mesun kaminda, si mi bula bai sokor bon, nos ta mustrando awor aki ku Dios ta bai sana hende tambe den e parti kaminda e yobida lo kai, ultimo yobida. Wak e ehèmpel aki awor. Versíkulo 17, si nos por skip un ratu, Dios a proveé pa nan, versíkulo 15, versíkulo 16, Pero ban djeshete un ratu. Ban wak kiko a sosodé den e último yobida. Ok, djeshete ta bisa, Awor a sosodé ku despues di e kosnan aki, e yu hòmber di e muhé, e ama di kas, a bira malu, i su malesa tabata asina grave ku e no a keda ku no a keda rosea den dje. Ey, ey, sigui, sigui pa nos wak ki a soso. Versíkulo 18 ta bisa, P'esei e muhé a bisa Elías, Ta kiko mi tin di hasi ku bo, o hòmber di Dios? Bo a bin serka mi pa trese mi inikidat na memoria i pa mata mi yu? I el a bis'é, Duna mi bo yu. Anto el a koh'é for di den su skochi i a karg'é subi bai kuné na e kamber ariba kaminda e tabata keda i a pon'é riba su mes kama. I el a sklama na Señor i a bisa, O Señor mi Dios, bo a trese kalamidat tambe riba e biuda serka ken mi ta keda dor di laga su yu muri? A wanta un ratu. Unda el a subi kuné? Den e kamber ariba, po santo alto. Aha. Anto e kila hasi, el a sklama na Dios. E disi, Ki nan hasi? Orashon. Orashon. Nan a sklama den aposento alto. Ok? Anto ora ku nan a baha, kiko a kompañá nan? Poder di Dios. Milager. Ate aki, laat nos bai bek, laat nos bai bek rápidamente, laat nos bai. Ate aki. Ba mir'é, i den, den, den e fe, Hechosnan sinku. Ok, laga nos kohe tòg Hechosnan tres diesdos. E bisa, Ma ora Pedro a mira esaki, ok, laat mi skip mi, sí, el a kontestá e pueblo i bisa, Hòmbernan di Israel, pakiko esaki ta straña boso òf pakiko boso a keda wak asina, nos asina, komo si fuera ku ta nos mes poder òf piedat nos a hasié kana? Anto versíkulo dieseis di Hechosnan sinku, I tambe tabatin un multitut di hende for di e stat rònt di Herúsalèm ku tabata trese hende malu òf afligí dor e spiritunan impuru, i nan tur tabata wòrdu kurá. Keme e hòmbernan ke a subi aposento altu, e kamber ariba, manera Elías. Hasiendo, rogando Dios i riba, i ora ku nan a baha fo'i dje kamber i nan a prediká mensahe, poder tabata kompañá i hende malu tabata wòrdu kurá. Ban bèk na na Eliseo. Kiko a pasa despues ku el a subi riba? Versíkulo diesnuebe ata 20, versíkulo 20. E ta bisa, I el a sklama na Señor i a bisa, O Señor mi Dios, Bo a trese kalamidat tambe riba e biuda serka ken mi ta keda dor di laga su yu muri? E ora ei el a rèk su man tres biaha riba e mucha i a sklama na Señor i a bisa, O Señor mi Dios, mi ta roga Bo, laga bida di e yu, laga bida di e mucha aki bolbe den dje. I Señor a tende bos di Elías, i bida di e mucha a bolbe den dje, i el a rebibá. I Elías a kohe e mucha i a baha kuné for di e kamber ariba i be den kas, i a entreg'é na su mama. I Elías a bisa, Mira, bo yu ta bibu. E ora ei e muhé a bisa Elías, Awor mi sa ku bo ta un hòmber di Dios i ku e palabra di Dios den bo boka ta bèrdat. Amèn. Bo a mira un kuento, bo ta kòrda, de laatste kon mi ruman, bo ta kòrda ora ku Pedronan aki, a, Hechosnan kuater versíkulo diesseis. Wak e, juist, ban wak kon e ta konektá ku lokual ku nos a resa den Hechosnan diesshete, ok, a, ora ku e yobida kai. Ban wak awor. Pasobra akinan tambe den Hechosnan yobida kai. Juist, ta bisa, bisando, Kiko nos mester hasi ku e hòmbernan aki? Pasobra e echo ku un milager notabel a tuma lugá pa medio di nan ta evidente pa tur hende ku ta biba na Herúsalèm, i nos no por nenga esaki. Awor, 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 e un Reinan diesshete, bintikuater, mi ta ripitié, e ora ei, ora ei e muhé a bisa Elías, Awor mi sa ku bo ta un hòmber di Dios i ku e palabra di Señor ta den bo boka. Kina a bisa e disipelnan? E echo ki ta inevitabel. Pasobra e hòmbernan ki bèrdat ta di Dios, e echo ku e hòmber ki ta kana i e ta meimei di nos, ma nos no por ninga e koi, e muhé no por a ninga e koi. Pasobra e yu a muri tòg. Elias a kohe mucha morto bai den aposento haltu. Resa, sklama na Dios. Bin bèk kuné bibu di mesun mama. Bo aki ke men ta inevita e mama no por bisa ku e kui ta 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 algu otro ta un un joke un komedia manera nan ta hasi awe di hopi dje iglesianan no e yu el a mir'é malu e yu a muri e men ta Dios so p'esei el a yama e hòmber di Dios Dios so por a a kura e muchi Amen. Inevitabel e hòmber ki mester di Dios mester anto p'esei mi ta ripiti e sita The outpouring of the Spirit, e, e, e derame di e Spiritu den e dianan di e apòstelnan, tabata e komienso di e promé yobida. I e glorioso tabata su resultado. E ta bisa, the, to the end of time, the presence of the Spirit is to abide with the church, true church. Amen. E tempu di fin, e presensia di e Spiritu lo uh, uh, mo, uh, biba of ta meimei Of ta ku e berdadero iglesia. Amen, amen. Mi rumannan stimá, mi kere tòg nos tin ku bai terminá akinan. Mi ke bisa boso, mi rumannan, mi ta kere awor Ergenis e rason di kon Dios a wanta e tema un ratu. Mi sa si bo ta kaptando e kos. So e koke kue henter un un rumbo aki nos ta ta introdukshon laga nos bisa di kaminda nos a keda so nos ta trata. Kevin di nos a di rumannan wak esaki no ta pa pa nada pero ruman nos no a prepara tema aki mes. No. Kuma e lokual ku a wòrdu tresé awe nochi mi rumannan e e el a bin gewoon. E spiritu gui'é gewoon asin ki nunca e kon aki nos un prepará. Nos un kombersá riba niun di nan tampoko. Niun di nan. Behind the scene. Niun di nan. Pasobra mi ta ta gewoon pa drenta ochor. sigui ku e tema aki bai, pero Dios a bisa wanta un rato, so mi tin algu ku mi ke mustra e pueblo, mustra bosan mes ku ta tres'é, i mustra esan ku ta skuch'é, so mi tin algu ku mi ke papia. Anto Dios yori a guia bo sirbidónan den e forma aki, bai ku nos den Yenko pa mustra rumannan ègt kiko Dios ke hasi ku su iglesia. Dios a hasi su palabra kla awe nochi. Amen, amen, amen. Mi ta kere, no tin nada pa añadí, nada pa buta. Anto, mirando e ora, nos ruman Argenius tin ku prepará, si tin ku prediká mayan, nos tin ku klausurá. Anto e ora ei, mi rumannan, si tin den nos awe nochi, nos ta bai rápido sí pa nos por klausurá. Ok, nos ke wak si tin rumannan ku tin petishon di orashon urgente, nos no ta bai tin e sekshon di pregunta, pasobra nos tin bai prepará pa mayan. Ok, dus nos bai si den parti di orashon. Tin rumannan awe ta bisa, Señor, yuda mi pa mi ta manera e biuda aki. Nan ta berat? Pa mi por depende shen pro shento riba Dios. Señor, kiko mi ta bay come si mi na bo corazon? Mi na mi corazon. Señor, bo ta mira mi ta trahando riba sabat, pero Señor, ta dje forma mi ta come. Kiko? Con mi ta haci duna bo corazon completo? Ta un hariña, ta un corazon chiki mi di, Señor, mi no por. Dios ta bisa bo, Mi yu, duna mi bo kurason. Duna mi tòg. Pasobra ta kuantu kurason nos tin, Argenis? Un. Esun ei Dios ke. Bo a mira? Nos no tin dos kurason, esun ei so bo tin, anto ta e koe Dios ta pidi bo. Awenochi, kuantu di nos ta bisa, Señor, Ata mi kurason di bèrdat, si, no no fake. Nos tin ku bisa, Señor, ata mi kurason aki. At'é aki. Ami mes, mi ruman, mi ta pone mi nòmber akinan. Mi tambe. Mi kurason kompleto. Juist. Ami mi kas. Kurason, mi mente. Juist, nos mente, nos ser, nos karakter, nos tur kos. Señor, at'é aki. Pasobra mi sa ku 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 hambruna ta na kaminda. Mi sa, nos sa, nos ta mir'é den notisia, e ta e ta bisto. Pero Señor, ora ku e tempu bai dal, mi ta ready? Señor ta bisa, promé ku e kos yega na bo kurason, pasobra wak wak Argenis, promé ku e kos a yega, ki Dios a hasi ku e kurason dje muhé? Prepar'é. Prepar'é. Ki Dios ke hasi ku nos kurason promé di e pida e kònchi di hariña? Prepar'é. Kuantu di nos awenochi mi Señor, prepará mi kurason pa wanta e tèst, prepará mi kurason pa stima bo promé ke koi bin. Manera e profeta ta bisa, Get ready, get ready, get ready. Tres bia. Kuantu bia Elias a drumi riba e mucha? Tres bia. Tres man? Tres bia. Awenochi nos ta bai resa, mi a mira petishonnan drenta, mi ruman. Nos ta mira Bert tambe ta pidi, nos ta mira tambe Nela tambe ta pidi pa hasi esaki p'e. Nos ta mira Victoria tambe ta pidi, mi mes persona tambe ta pidi Dios. Ok, tambe Shal, Shai tambe ta pidi, Shai tambe ta pidi pa entrega, Señor yud'é entrega su kurason. Oh, Lala tambe ta pidi e mesun kos, Clary tambe ta bisa oumentá su fe, pasenshi, pa warda riba Dios, pa tuma, Dios tuma su kurason i hasi manera e ke, moldi'é, e ta pidi Señor. Ok, nos ta mira Shai tambe, Chuna tambe ta pidi Dios tuma su kurason, ok, hasi su best, manera ta bisa kinan, God do the rest, de berdad? Ok, e ta bisa Shirley tambe ta pidi pa su famia, pa e mes, Shandy tambe ta pidi pa bisa Señor a touch su kurason, Nela tambe a bolbe bisa Señor prepara su kurason, CG tambe ta pidi p'e i su kas pa su bida spiritual, pa e Spiritu Santu, Janet tambe, entrega di kurason, Argenis tambe, entrega di kurason, Sandra tambe, orashon pa Sandra i Sandra Daniel, e no ta sintié bon den su vèl. Oke, nos ta bai resa awenochi. Nos ta bai resa. Nos baha nos kabes. Tata di amor, awenochi Señor ta aba prepará e studio. Nos no tin duda. Pasobra ani Argenis, ani ami persona, Tata, no a prepará e studio aki manera lo wòrdu tresé awenochi. I nos sabi ku bo a papia ku nos mes. I bo a bisa nos, Señor, kuminsá prepará, bo ke prepará nos kurason p'e tempu. Señor, bo a mira, Señor, ku e tèst aki nos no por bai want'é. Awor aki, Señor, nos ta bibando den komodidat. Nos ta hañando di un manera u otro sèn pa kome. Te nos ta kome te kome di mas. Pero, Señor, bo a mustra nos ku nos tin di pasa den algu, i e ta na kaminda. Pero, Señor, bo a mustra ku bo pueblo no ta prepará p'e. I bo ke prepar'é so bo stima bo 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 iglesia. Amen. P'esei, o Dios, awenochi bo a skucha tur e petishonnan ku a wòrdu menshoná, wòrdu lesá. Si tin ku a kabi drenta, tambe bo a les'é, o Tata. Nos ta pidi bo pa tur e kasnan representá aki, kada persona ku a skibi nan petishon, pa abo prepará nos kurason promé ku e tempu aki yega, o Tata. Pa nos tin fe i dependensia total riba Bo. Amen. Pa nos por entregá e úniko ku nos tin ku ta nos kurason. Mi yu, entregá mi bo kurason. Tata awenochi, esaki ta algu ku nos no por hasi riba nos so. E, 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 e leopardo no por kita su, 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 su mancha. E zebra no por kita su, su strepinan. Akaso a boso ku ta hasi maldat por stòp? Señor, e kurason ken por konosé ku ta abo so? P'esei, Señor, duna nos un kurason nobo, di karni, i pon un spiritu rekto den nos, o Tata. Asina, Señor, ku nos por obedesé i biba bo mandamentunan. Bendishoná kada ruman ku ta online aki. Rumannan ku lo wak despues, Argenis i su kas Ana tambe di mesun forma bendishoná. Bendishoná Argenis ku tin un prepará pa prediká mayan na Ladies, Ladenberg, Lelystad. Sa prepar'é Señor i tambe prepar'é dun'é e don di lenga pa Señor e por presentá e mensahe ku bo tin prepará den hulandes di un forma zuiver ku bo pueblo por komprondé e tema, Tata. Amen. Ta kuné, mi ruman, yen'é, dot'é ku bo Spiritu Santu, Tata. I tambe pa tur sobrá ku ta bai na iglesia respektivo mayan, prepará nan, esaki ratu, Señor, prepará nan, prepará nan, nuestro Tata. Danki, Señor. Danki awenochi, i riba mi kas tambe, di mesun forma, mi kasá i mi yu, di mesun forma, Tata, ku bo Spiritu Santu por deramá drama den e lugá aki tambe, Tata. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Nòmber di Hesus. Amen. Danki pa e orashon, mi ruman. Bueno, bendishon pa bo, pa Paulina tambe, ku Amanda i Nela. Bendishon, mi ruman Argenis. Danki. Amen, mi ruman, bo tambe. Danki pa e lès. Kompañá. I mi ta sumamente kontentu ku nos por a alkansá, Dios por a usa nos, nos ya disponibel anto ku nos por a pasa huntu ku nos rumannan tur online den e les. Bendishon rumannan, blessings, te mañan ku Dios ke. Te mañan ku Dios ke. Felis Sabat. Felis Sabat. Yes. Bendishon.